Inferno 4 Canto quarto Nel quale mostra del primo cerchio dell'inferno Luogo detto limbo E qui vi tratta della pena dei non battezzati E dei valenti uomini Li quali moriron innanzi l'avvenimento di Gesù Cristo E non conobbero debitamente il Dio E come Gesù Cristo trasse di questo luogo molte anime Ruppemi l'alto sonno nella testa a un grave truono Sicchio mi riscossi come persona che per forza d'esta E l'occhio riposato intorno mossi Dritto levato e fiso riguardai Per conoscerlo logo dov'io fossi Vero è che in sulla proda mi trovai Della valle d'abisso dolorosa Che in trono accoglie di infiniti guai Oscura e profonda era e nebulosa Tanto che Per ficcarlo viso a fondo Io non vi discernei alcuna cosa Or discendiamo qua giù nel cieco mondo Cominciò il poeta tutto smorto Io sarò primo e tu sarai secondo E io che del color mi fui accorto dissi Come verrò se tu paventi Che suoli al mio dubbiare esser conforto Ed egli a me L'angoscia delle genti che son qua giù Nel viso mi dipigne Quella pietà Che tu per tema senti Andiam Che la via lunga ne sospigne Così si mise E così mi fe entrare Nel primo cerchio Che l'abisso scigne Quivi Secondo che per ascoltare Non avea pianto mai Che di sospiri Che l'aura etterna Facean tremare Ciò che avvenia Di duol sansa martiri Cavea le turbe Che era molte grandi Di infanti E di femmine E di viri Lo buon maestro a me Tu non dimandi Che spiriti Son questi che tu vedi Or vo che sappi Innanzi che più andi Che non peccaro E se li hanno mercedi Non basta Perché non ebber battesmo Che porta della fede Che tu credi E se furon dinanzi Al cristianesmo Non adorar debitamente A Dio E di questi Quotai so io Medesmo Per tai difetti Non per altro rio Siamo perduti E sol di tanto Offesi Che sanza Speme Vivemo in disio Grand duol Grand duol E quei Che intese Il mio parlare Converto Rispose Io era nuovo In questo stato Quando ci vidi Venire un possente Con segno Di vittoria Coronato Trasseci l'ombra Del primo parente Da bel suo figlio E quella di Noè Di Moesè Legista E obidente Abram Patriarca E David Re Israele Con lo padre E coi suoi nati E con Rachele Per cui Tanto fe E altri Molti E fece Li beati E voi che sappi Che Dinanzi ad essi Spiriti umani Non erano salvati Non lasciavamo L'andar Perché Dicessi Ma passavano La selva Tuttavia La selva Dico Di spiriti Spessi Non era lunga Ancora La nostra via Di qua Dal sonno Quando io vidi Un fuoco Che mi sperio Di tenebre Vincia Di lungi Ne eravamo Ancora un poco Ma non sicch'io Non discernessi In parte Correvo Il gente Possedea Quel loco O tu Conori Scienza E arte Questi Chi son Che hanno Con tanta Onranza Che dal mondo Degli altri Li diparte E quelli A me L'onrata Nominanza Che di lor Suona Su nella tua Vita Grazia Acquisita In ciel Che si Li avanza Intanto Voce fu Per me Udita Onorate L'altissimo Poeta L'ombra Sua Torna Che era Di partita Poi che La voce Fu restata E queta Vidi Quattro Grandombre A noi Venire Sembianze Avea Ne trista Ne lieta Lo buon Maestro Cominciò A dire Mira Colui Con quella Spada In mano Che viene Dinanzi Ai Tresi Come Sire Quelli Omero Poeta Sovrano L'altro Orazio Satiro Che vene Ovidio E il terzo E l'ultimo Lucano Però Che ciascun Meco Si convene Nel nome Che sonò La voce Sola Fanno Mi onore E di ciò Fanno Bene Così Avidio Vi di Adunare La bella Scola Di quel Signor Dell'altissimo Canto Che sovra Gli altri Comacui La vola Da che Ebbe ragionato Insieme Alquanto Volsersi A me Con salutevo Il cenno E il mio Maestro Sorrise Di tanto E più D'onore Ancora Assai Mi fenno Che si Mi fece Della loro Schiera Si Ch'io Fui Sesto Tra Cotanto Senno Così Andammo Infino Alla Lumera Parlando Cose Che Il Tacere Bello Siccome Era Il Parlar Colà Dovera Venimmo Al pied Un Nobile Castello Sette Volte Cerchiato Dal Temura Difeso Intorno D'un Bel Fiumicello Questo Passammo Come Terra Dura Per Sette Porte Intrai Con Questi Savi Giugnemmo In Prato Di Fresca Verdura Gentile Doveran Con Occhi Tardi E Gravi Di Grande Autorità Nell'or Sembianti Parlava Arrado Con Voci Suavi Traemosci Così Dall'un De Canti Il Loco Aperto Luminoso E Alto Sì Che Vedersi Potean Tutti Quanti Colà Diritto Sofra Il Verde Smalto Mi Fu Or Mostrati Gli Spiriti Magni Che Del Vedere In Me Stesso M'E Salto Il Vidi Elettra Con Molti Compagni Tra Quai Conobbi Ettore Denea Cesare Armato Con Gli Occhi Grifagni Vidi Camilla E La Pantalsilea Dall'altra Parte Vidi Il Re Latino Che Con La Vigna Sua Figlia Sedea Vidi Quel Bruto Che Cacciò Tarquino Lucrezia Iulia Marzia E Corniglia E Solo In Parte Vidi Il Saladino Poi Che Innalzai Un Poco Più Le Sciglia Vidi Il Maestro Di Color Che Sanno Seder Tra Filosofica Famiglia Tutti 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 Miran Tutti Onor Li Fanno Qui Vividio Socrate Platone Che Nanzi Agli Altri Più Presso Li Stanno Democrito Che Il Mondo A Casa Oppone Diogenes Anassagora Etale Empedocles Eraclito E Zenone E Vidi Il Buon Accoglitor Del Quale Di Ascoride Dico Evidio Orfeo Tulio Elino E Seneca Morale E E E E E E Geometra E Tolomeo I Ipocrate Avicenna E Galieno A Verois Che Il Gran Commento Feo Io Non Posso Ritratti Tutti Appieno Però Che Si Mi Caccia Il Lungo Tema Che Molte Volte Al Fatto Dir Vien Meno La Sesta Compagnia In Due Si Scema Per L'altra Via Mi Mena Il Savio Duca For De La Queta Nell' Aura Che Trema E Vegno In Parte Ove Non È Che Luca Mena In Tema In Un